ATR. Meraba, selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve kelecek Yarım saat devamında biz Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ meraqlı haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. İşte, siz de azır olsañız, keliñiz beraberlikte başlayıq ve men endi studiyama teşrif buyurğan musafirni taqdim etmege azırım. Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi bey Umerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, İlmi ağa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Men hatırlatmaq isteyim bizim teleseyircilerimizge, rejissörlarımız siziñ ekranlarıñızğa telefon nomerasını çıqaracaq. Eger de siziñ meraqlandırğan bir sualleriñiz olsa, canlı yayında bizlerge telefon açıp, olarnı seslendirmege imkânıñız bar. Bar, buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sesiñiz ve sualleriñiz biz içün aqiqaten de Pek müim. Biz ise müim haberlerden başlayıq. Bugün malüm olğanı kibi, Rostov-na-Donu şeerinde Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi sözde terrorizm davası boyunca qabaatlanğan vatandaşımız Enver Seytosmanovnı 17 yıl apis cezasına mahküm etti, yani aynen böyle ağır koloniya ükümini çıqardı. Bu aqta işte bugün belli oldı. Keliñiz, andan soñki haberlerni ve izaatlarnı diñleyik. Благодарю всем братьям, которые освещают новости СМИ. Пусть Аллах будет доволен и воздаст вас То есть, также передаю всем братьям салам. Генеральное консульство Украины не оставит нашего гражданина в беде. Конечно же, будет реакция и Министерства иностранных дел Украины. Спасибо всем за его поддержку. Вот, я думаю, что мы сможем его вернуть домой. Он будет дома со своими, со своей семьей и со, своими, со своим народом. Ve bizle şimdi Enver Seytosmanovnıñ advokatı Sergey Legostov bağlandı. С нами сейчас на прямой связи адвокат э, Энвера Сейтосманова. Сергей, здравствуйте. А, здравствуйте. Сергей, ну что ж, расскажите нам о ходе судебного заседания, вынесения приговора э, крымскому татарину, политическому заключенному Энверу Сейтосманову. Да, дело это слушалось в Северокавказском, потом Южном окружном военном суде. Это с августа вот по декабрь, по 5 декабря этого года. Защищало его два адвоката по соглашению, это Эмиль Курбединов и я. Мы периодически менялись всегда. Вчера прокурор э, дополнил следствие несколькими протоколами, зачитал. Потом выступили с прениями прокурор, защита и с последним словом выступил Сейтосманов Энвер. Ну, у нас была надежда, что прокуратура, суд не увидят в его действиях части первой, как организатора, по определенным обстоятельствам, о которых защита говорила. И, возможно, будет часть вторая, как и для Севастопольской четверки. Но это было такое, знаете, далекое-далекое желание, которое получили вот по пять лет. Угу. Если вы помните, да, поскольку да, да, да. там все материалы это связаны с тем делом, отголосок того дела. Разговоры Инвера идут только за январь 2015 года всего два разговора. 17 лет колонии строгого э, режима. Вот скажите, как вы, да. как адвокат, расценили вот такой именно приговор? За что? Вы знаете, вот как адвокат э, я э, могу сказать, я выступал уже с защитительной речью, отсутствует та степень общественной опасности – того преступления, по которому его осудили, именно такая реальная, за что бы можно было давать 17 лет. Отсутствуют реальные призывы к терроризму, к подстрекательству к терроризму, к насильственному изменению государственного строя. Поэтому вызывает именно такое очень большое сожаление, огорчение, что именно дан такой срок. Известно ли вам, где именно будет отбывать срок? срок. А? Полити... Известно да, ли вам, да. где именно будет отбывать срок политический заключенный? А, нет, это несколько месяцев, это точно. Но может быть 3-4, может быть 5. Еще он будет находиться в Ростове-на-Дону в СИЗО, поскольку... Нам, защитникам, и ему будет э, вручен, направлен приговор. Э, Энвер также и мы будем знакомиться с протоколом судебного заседания, подавать апелляционную жалобу и потом уже после дополнения к апелляционной жалобе. Поэтому примерно вот такое время, которым я сказал, 3, 4, 5, 6 месяцев, он еще будет находиться в Ростове-на-Дону. Рассчитываете ли вы на смягчение приговора по э, апелляционной жалобе? Мне очень бы хотелось бы, чтобы это произошло, но исходя из той практики, которую мы уже видели по этим приговорам, это очень и очень маловероятно. Спасибо большое, Сергей Очень Легостов, маловероятно. адвокат политического заключенного Энвера Сейтосманова, был с нами на прямой связи по телефону. İşte Ilmi ağa böyle deşetli üküm çıqardı işğalciler. 17 yıl ağır koloniya cezası vatandaşımız Enver Seytosmanovğa. Buña ne dersiz? Baqıñ, advokat bile ruhundan tüşken. Zornen suallerge cevap bere, çünki işanmay bu devlet içinde, o devlet içinde, Rusiye devleti içinde bir türlü spravedlivostke ya da añlaşuvğa işanmay. Kerçek aytsam, men de işanmayım. Yani apellâtsiya olsa bile bir netice... Bu adam asıl cinayetçi degil. Şübesiz. Bir türlü cinayet yapmağan insanğa 17 yıl bereler. O, ne ayıbı bar? Tek qırımtatar olğanı içün ya da kerekmegen vaqıtte, kerekmegen yerde peyda olğanı içün bunı apiske alıp, qoştılar Sevastopol gruppasına. Ve o birleri beşer yıl aldılar, çünki o birinci gruppa edi. Mahkemeler de daa çoq tecribesi yoq edi. Mahkemeler şimdi tecribeli oldı. Çlenstvo Hizb ut-Tahrir, perekvalifikatsiya yapalar, organizatsiya yaçeyki Hizb ut-Tahrir. Srok çoqlaşa. Soñ ekstremizm, soñ terrorizm, soñ popıtka zahvata vlasti. 20 yılğace köteriler plankanı. Ne bunen köstermege isteyler? Ep şu eskiden aytqan şey, qırımtatarlarını qorquzmaq ve qorqu şekilinde tutmaq. Ya mına siziñ tüşünceñizge köre, bu kibi deşetli ve qanunsız, adaletsiz ükümlerge mında daa çoq serbestlikte bulunğan biz nasıl reaktsiya, nasıl bir cevap bermelimiz, ne yapmalımız? Yani aslında bir imkânımız barmı böyle yapacaq bir şeyler? Umumiy vaziyetke tesir etmek içün Ukrainanıñ pozitsiyası anıq ve açıq olmaq borclu. Ukraina Qırım problemasını iç bir vaqıt unutmamaq kerek. Nasıl körüşüvler olsa da, Lugansk, Donetsk ya da işğal baqılacaq olsa, Qırımnıñ meselesi olmaq kerek. Qırımnıñ meselesi olmasa, Ukraina tarafı iştirak etmemek kerek. Bugün çoq meraqlı bir haber peyda oldı. Belki de bu yapılğan adaletsizliklerge, şerefsizliklerge böyle bir qarşı bir reaktsiya olaraq qabul etilir. Çünki Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov halqara tecavuzğa qarşı barışıq aktsiyasını ilân etti. Demek, bu barışıq aktsiyasınıñ adı Dünya tecavuz ve işğalge qarşı şeref yürüşi, halqara basqındığa qarşı barışıq aktsiyasınıñ forması, qıta Ukraina territoriyasından iştirakçilerniñ Rusiye vaqtınca işğal etilgen Qırımğa teşkil etilgen yürüşidir, dep aytıp berdi Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Bu nedir? Tarif etiñiz bizge. Bu yürüş ne vaqıt olacaq, nasıl olacaq, bu yürüşniñ maqsadı ne, qaydan peyda oldı böyle bir ğaye? Men böyle tüşünem. İlân ettik. Sağ olsun, Refat Çubarov bugün ilân etti, yarın. Bu Meclisniñ qararı, doğrumı? Ya da kimniñ Meclis qararı? reisiniñ qararı. Meclis reisiniñ qararı. Meclis qararı, biz onı daa yapacamız. Amma kendi muzakere etildi arañızda bu kibi qarar? Epimizniñ aramızda muzakere etildi. Birer-birer Refatnen laf ettik. Men, misal içün, ayırdı laf ettim. Çünki olar toplanğan vaqıtte Mustafa ağanen beraber menim imkânım yoq edi iştirak etmege, onıñ içün men ayırdı laf ettim ve men de destekledim. Soñ ne Nasıl demek bu olacağı aktsiya? çalışıp başlağanda çoq bir tarafları körünecek. Kim iştirak etecek, kimin imkânı bar, kimin istegi bar, kimin qorqusı yoq ve Nasıl şekilde olacağı, men bellesem, yaqın vaqıtte belli olur. Mına siz ayttıñız ki, kimniñ qorqusı yoqtır. Bu telükeli bir şeymi ya da yoq? Rusiye Qırımın Rusiyanıñ bir qısmı dep saya. E. Sıñır, Hersonnen Qırımın arasındaki sıñırnı devletler arasındaki sıñır dep saya. E, bu Onıñ içün oña yaqınlaşqanda onıñ reaktsiyası oña köre olmaq mülkün. Yani men doğru añlayımmı, bu demek, böyle iştirakçilernen büyük bir yürüş, demek, Ukraina keçit noqtasından bu insanlar ketip, bufer zonadan keçip, bu işğalciler sanki qurğan sıñırğa kelecek de, o sıñırnı keçmege tırışacaqmı ya da anda turacaq, nasıl olacaq, men pek añlamadım. Bugün tap soñunacı men aytıp olamayım, çünki biz daa onı soñunacı muzakere etmedik. Çalışıp başlağandan soñ er kün özara muzakere etecemiz ve bir programma tüzecemiz. Buna köre soñ areket yapacamız. Bu aktsiyanıñ öyle olsa maqsadı neden ibaret? Bütün dünyağa köstermek qırımtatarları Qırımğa qaytmağa istegenini ve Qırımnı Ukrainağa qaytarmağa istegenini. İştirakçiler kim olacaq? Bizler olacamız. Birinci sıralarda Meclis azaları olmaq borclu. Qalğanları kim istese qoşulır. Yani Ukraina qıtasından insanlar Davet olacaq. etecemiz Ukraina deputatlarını, ükümette çalışqan insanlarnı, bu meselenen oğraşqan cemaat teşkilâtlarını, cemaat erbaplarını, ayırdı insanlarnı. Çoq adam davet etecemiz Ukraina içinden, Ukrainadan tışta partnör devletlerin vekillerini, Yevropeyskiy Soyuz, Organizatsiya Obyedenönnıh Natsiy temsilcilerini, çoq adam teklif etecemiz ve soñ cevaplarğa köre yaqınlaşqan vaqıtte bu yürüşke künni kesecemiz ve Programmasını tüzecemiz. Ya künü endi bellimi, ne ne vaqıt olacağı? Belli degil. Belli degil. Yarın, sayğılı dostlar, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov saat 12 buçuqta bu mesele boyunca press-konferentsiya berecek ve, demek, añlatacaq, bu barışıq yürüşi ne vaqıt, nasıl şekilde olacaq, kim anda iştirak etecek, yani berilgen episi suallerge tafsiyatlarnı añlatması planlaştırıla. ATR telekanalı elbette ki, 12 buçuqta bu press-konferentsiyası, bu Kiyev vaqtı boyunca bu press-konferentsiyasını kösterecek ve aydınlatacaq. Onıñ içün kündüz künü ATRni seyretiñiz ve daa tafsilâtlı malümatlarnı ögrenmege imkânımız olur. İlmi ağa, men şunı soramağa isteyim. Biz bunda bulunğanımız vaqıt devamında mına köremiz ki, İstegen Milliy Meclisni alsaq, e, mındaki akt iştirakçilerini, faallerini alsaq, istegen bazı şeylerimizni ep böyle, nasıl aytayım, basqıntınen almağa tırıştıq da aldıq. Olsun blokada meselesi, e, qırımtatarlar teşebbüsnen bulunıp bunı yaptırdı, akimiyetni besklesek, belki daa yapmaz ediler. Soñra bu işğal etilgen Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginen de meseleni qırımtatarlar böyle şekilde çezdi. Bu da sizce tek halqara. teşkilâtlarınıñ diqqatını degil de, belki daa çoq ukrain akimiyetiniñ diqqatını celp etmek içün yapıla, ya da yoq? Kerçek aytsam, biz alıştıq ele usullarnen küreşmege, çünki 91 senesinden başlap, Sovet Birligi dağılğan soñ, bağımsız Ukraina peyda oldı dünya kartasında, amma bizim küreşimiz deñişmedi. Biz devlet istemese bile qayttıq. Er vaqıt bizim areketlerimiz qarşılıq areketlerimizge qarşılıq köstere edi devlet strukturaları. Er vaqıt. Biz samozahvatlar başlağan soñ, eki-üç yıldan soñ başladılar oformleniye yapmağa ve devlet komissiyaları tüzip meselelerini çezmege. Soñ aytalar, bu qadar para ayırdıq, bu qadar topraq uçastkaları ayırdıq. Amma kerçek azçıq başqa türlü. Biz başta basıp aldıq da, soñ resmiyleştirildi. E, şimdi de öyle yapasız, añlağanıma köre. Devlet siyaseti deñişmedi. Devlet içinde, naseleniyasınıñ içinde bizim tarafdarlarımız çoqlaştı, ebet. Añnağan adamlar çoqlaştı. Amma devlet strukturalarınıñ siyaseti, baqışı deñişmedi. Onıñ içün biz mecburmız şimdi de ele variantlarnen küreşmege. Yani bu da çoq Zelenskiyge de böyle bir çağıruv, bir signal olacaq, doğrumı? Zelenskiyge kün-künden şikâyetimiz çoqlaşa. Ne içün? Çünki aytqan lafları yapqan işlerinen doğru kelmey. Men bilem ki, siz. Körüşecemiz dedi, körüşüvler yoq. Bir türlü bağ onıñ strukturalarınen yoq. Bergen vesiqalar, zakonoproyektler bir yerde asılıp qaldı. Soñ jurnalistler siz sorağan sualge, ğaliba biz añlaşqan edik, amma ğaliba olar alıp kelmediler, dep cevap bere. Yalan ayta. Bu şeyler er kün közümizniñ aldında olıp keçe. Bundan da başqa böyle bir vaziyetler ola. Misal içün, Volodin Rusiyanı Dumasını spikeri beyanat yaptı. Bir qaç tane territoriyadan, regionlardan Ukraina ayırılacaq. Ele beyanat yapqan soñ, Ukraina tarafından notalar azırlenip, basqı yapmaq kerek edi Rusiye tarafına. Amma bular şaqağa çevirdiler. Spiker bir cevap berdi, Razumkov Spiker ayttı, bizde iç bir vaqıt büyük ya da kiçik halqlar yoq edi, bir dane Ukraina halqı bar, amma o Ukraina halqı çoq milletli, mnogonatsionalnıy. Onda da. Şaqa dayın cevap berdi, bir türlü not berilmedi. Ve şimdi bilesiz, daa böyle bir saqıntılar sırasında bu normand körüşüvi bar. Siz zaten bu körüşüv ile bağlı böyle bir beyanatta bulundıñız özüñizniñ Facebook saifesinde ve siziñ meslekdeşiñiz Meclisten, Meclis azası Eskender bey Bariyev Rusiye ve Amerika Qoşma Ştatları Birleşken Devletleri elçilikleri yanında işte Qırımtatar Resurs Merkezinen böyle bir aktsiyanı keçirdiler. Qırım azat etilüvine bağışlanğan bir aktsiya. Keliñiz diñleyik, Eskender bey andan ne ayttı. Сегодня, когда исполнилось данному Будапештскому меморандуму 25 лет, мы хотим напомнить и хотим призвать Соединенные Штаты Америки стать одним из инициаторов начала консультаций по урегулированию данного вопроса. Мы понимаем, что это непростой процесс, но мы надеемся, что Соединенные Штаты Америки являются нашим партнером, и мы как общественность э, обращаемся и будем передавать обращение наше к представителям Соединенных Штатов Америки для более э, решительных э, и, и реальных действий со стороны страны, партнера Украины. Siz, biz tünevin siznen bu Normand çerçivesi boyunca işte çeşit suallerni muzakere ettik telefon vastasınen, lâkin men tafsilâtlıca toqtamağa ister edim. Siz ayttıñız ki, böyle azırsız baracaq yerine iç barmasın bu Normand formatına ve Putinnen laf etmesin, körüşmesin. Siziñ pozitsiyañız bundan ibaret, doğrumı? Ne içün? Boştan quru degil. Çünki Putin ve onı yardımcıları, misal içün Peskov, beyanatlar yaptılar, Qırım baqılmaycaq, Qırım meselesi çezildi, Qırım Rusiyanıqı, onı u meseleni ortağa qoymaycamız. Bu Rusiyede, amma Zelenskiy ayttı ki, men bu sualni soraycam, kötermek mümkünmi dep. Belki de köterir? Belki de köterir. Dördü olğan yerde, gazetacılar, jurnalistler olğan yerde ve cemaat körgen yerde, ayırdı körüşüvde degil. Birincisi. Ekincisi, kün tertibine qalsa, Zelenskiy de qala bile devam etmege körüşüvde. Amma Qırım kün tertibinde olmasa, terk etmek borclu, dep sayam men. Mına, prezident Vladimir Zelenskiy bu künleri böyle bir şey azırlay eken, Normand körüşüvinden evel o, RNBO toplaşuvını çağırtacağını beyan etti ve, demek, bu toplaşuvda olar Normand körüşüvi ile bağlı suallerniñ muzakere etilmesini planlaştırdılar. Keliñiz, SNBOnıñ aytqanına, yani tsitatasına bir köz taşlayıq. Demek, bu tsitatada aytılğanına köre, birinciden, er kesni, er keske formatı çerçivesinde mabüsler deñişüvini yapacaqmız. Ateşni episi cebe boyunca toqtatacaqmız, bunen beraber seçimler nasıl keçirilecegi aqta sualni çezmek tırışacaqmız. Bazı siyasetçiler aytıp keçken kapitulâtsiya stsenariyi yoqtır. Prezident cenkni nasıl bitirmekle bağlı bizim ögümizde vazife qoydı. Prezident Zelenskiy Şura neticeleri soñunda yedinci dekabr künü Ukraina RNBO Şurasınıñ qapalı toplaşuvını keçirmek içün vazife berdi, dep yazıla bu Oleksiy Danilovnıñ, RNBOnıñ kâtibiniñ muracaatında. RNBO neticesinde siz siziñ tüşünceñizge köre nasıl bir neticelernen qarşılaşmaq mümkün? Belki de aqiqaten de Telükesizlik bu Şurası Zelenskiyge yardım etecek ve bu kibi suallerniñ çezilüvine yol açacaq. Luganskiy ve Donetskiyni kontrol yapıp olamağan sıñırlarında bir türlü saylavlar yapmağa mülkün degil. Ne vaqıt bütün dünyanen çalışıp, dünyağa örnek kösterip, özünden başlap, Rusiyanen bir türlü işbirlik, bir şey yapmayıp, sanktsiyalarnı çoqlaştırıp, öyle bir siyaset alıp barsa Ukraina, dünya da sanktsiyaların küçlendirer edi, keñleştirer edi ve devam eter edi. Şimdi dünyanı aqqı bar aytmağa, baqıñ, bular işbirlik yapalar, alış-veriş yapalar, Ukrainağa kerek olmasa, bizge kerek bu mesele demege aqları bar. Öyle şey olmamaq içün Ukraina özünden başlamaq kerek. Bu liniya razgraniçeniya degen şey bar. Ruslar basıp alğan yerin liniyasından daa bir-eki kilometr çekilmege qarar aldılar ve çekildiler. Bu asıl doğru degil. Üç noqtada. Bütün dünyanen beraber Rusiyağa basqı yapıp, devlet sıñırına boşatmaq kerek edi. Bütün askerlerin çıqarmaq kerek edi. Ondan soñ tek mülkün başlamağa, laf etmege, ne, nasıl işler alıp baracamız, nasıl uşerb yaptı Rusiye Ukrainağa ve nasıl yollarnen meselelerini çezecemiz. Amma bu Zelenskıynıñ normal. Saylav aqqında ise şimdi asıl laf yürsetmemek kerek. Adamlarğa. şart qoymaq kerek. Anda 97, 98% Rusiye tarafdarı bar edi, misal içün, 14 senesini başına. Olarğa imkân yaratmaq kerek, kim istey Rusiyağa ketmege, ketsin. Bu, bu meseleni çezmese, Ukraina yutquzacaq. Şimdi istese 10 kere kontrol yapsın, kene anav boyeviklerin komandirlerini Ukraina deputatları yapacaqlar. Amma bu prezident Zelenskiyniñ Normand körüşüvi çerçivesinde ıntılışlarını Rusiyeniñ baş naziri Dmitriy Medvedev böyle izaatladı. Keliñiz diñleyik de soñra devam eteyik. Очевидно, что нынешний президент хочет договориться по ключевым вопросам развития своей страны. И, и с нашей страной в том числе. Чтобы мир был, чтобы как-то все-таки возобновились на более высоком уровне торгово-экономические отношения. Но вопрос в том, получится ли у него. Mına biz köremiz ki, prezident Zelenskiyniñ bu barışıq dep aytqan yolu sadece diplomatik ve siyasiy areketlernen bağlı. Siziñ tüşünceñizge köre, bu yekâne yolmı, eger olar 9 dekabr künü körüşse, bilmeyim, bir şeyler añlaşsa ve eger biz begenmegen bir añlaşmaları yüz berse, biz bunı ögrensek, ne yapacaqmız, ne olacaq? Biz begenmegen añlaşmalar olmamaq borclu. Aytıp keçtik, daa bir kere aytam. Qırım meselesi kün tertibine kirsetilmese, askerler Ukraina topraqlarından çıqarılmasa ve sıñırlar devlet sıñırlarını devlet sıñırları boyunca olmasa, bir türlü añlaşmalar yapmağa erte. Bütün dünyanen beraber basqı yapıp, mecbur etip, ele bir derecege ketirmek kerek. Bu şartlardan soñ añlaşmalar başlana. Mına meraqlı bir haberler sırasında men daa şunı qayd etmege ister edim. Aqılıñızdamı, bir qaç kün evelsi Çonğar keçit noqtasında Ukraina sıñırcıları, havfsızlıq hızmetleri Yedinaya Rossiya partiyasınıñ azasından biri Kuçerâyev, İgor Kuçerâvıynı yaqaladı, tuttı ve demek onı şimdi Ukraina havfsızlıq hızmetleri Ukraina territorial bütünlügine böyle qarşılıq maddesi boyunca qabaatlamağa başladı ve bu vaziyetni da Asker vatandaşlıq teşkilâtınıñ komandiriniñ muavini Evelina hanım Arifova izaatladı. Keliñiz onı diñleyik ve bu meselege qaytayıq. Qırım işğaliniñ faal iştirakçilerinden biridir. Atta sözde Qırım qaytarıluvı boyunca Rusiye Federatsiyasınıñ Mudafaa nazirliginiñ ordeninen taqdirlendi. Bunınen beraber o, Yedinaya Rossiya partiyasınıñ azasıdır. Şimdi Kalançak keçit noqtasında sorğudan keçe, soñ onı Hersonğa mahkemege alıp ketecekler ve mahkemeden evel taqiqat başlatılacaq. O, Hersonğa Ukrainanıñ çetel pasportını almaq içün çıqtı. Añlaşılğanına köre, işğalcilerniñ pasportlarınen bir şey yapıp olamay. Ve demek aytqanıma köre, SBU onı посягательство на территориальную целостность Украины maddesi boyunda şekley. Bu insannen sizce ne yapmalı? Qayda, qaydan birinciden olar mında kelmek içün cesaret tapalar? Cesur insan, insan eken de, qorqmay bir şeyden. Ya da o qadar çetelge istegen belki de onen de bağlı. Ne Ya da yapmalı bu insan? tüşünmegen insanlardan biri. Nasıl Bu olsa daa da çoq. o olarnıñ firqa devlet te birinci firqasını azası. İşğal olğan vaqıtte faal iştirakçisi. Men bellesem, yahşı bir deñiştirmege yahşı bir variant. Sizce bu insan bu qadar müimmi bu Yedinaya Rossiya içün? Men bilmeyim olarğa nasıl müim, bizge şimdi o müim bir fakt qolumızda. Onı, misal içün, mümkün deñiştirmege Ervin İbraimovke. Qaytarsınlar, tapsınlar ve qaytarsınlar o balanı. Biz bunı qaytararmız dep şart mümkün qoymağa. Bunı yapacaqmı sizce havfsızlıq hızmetleri Ukrainanıñ? Çünki biz köremiz ki, soñki vaqıtların, aqılında olsañız, işğal etilgen Qırımdan Ukraina qıtasına bir çoq insanlar kelgen edi de, olarnı da tutqan ediler, bilmeyim, sağlıq saqlav naziri işğalcilerniñ, sport naziri ğaliba Siz birisi menim bar edi. fikirimni soradıñız, men öz fikirimni ayttım. Ebet, men bu studiyada oturıp, birinci kere bu fikirin seslendirdim. Kimsenen laf etkenim yoq. Amma mülkün laf etmege em Denisovanen, em Meclisten bir beyanat yapmağa, teklif yapmağa böyle yoldan mülkün areket etmege dep. Şübesiz, bu mükemmel bir fikir. Mına köresiz, mına RNBO-nıñ bile muracaatında, işte anda aytıla, er kesni er keske deñişüv dep. Siziñ tüşünceñizge köre, mına qırımtatarlar bu deñişüv cedvellerine kirecekmi? Bu işler çerçevesinde olsun Kuçerâvıynı alsaq, yeterli qadar bizde insan barmı? Deñişeceklermi? Qırımtatarlar bu cedvellerde barmı? Belki siziñ malümatlarıñız bardır. Mende ele anıq malümat yoq. İsteklerimiz bar. Qırımtatarları bu cedvellerde olmaq borclu ve o cedvellerge kirsetmek kerek mına bu coyulğan insanlarnı. Bir qaç tane Ervin dayın bir türlü malümat olmağan soylarını. Ne, anda onlarca bar. Ya da malümat bersinler ne oldı o insannen, ya da qaytarıp bersinler o insanlarnı. Ümüt, ümüt etem ki, aqiqaten de bu fikirge Ukraina havfsızlıq hızmetleri olsun, ombudsmentler olsun büyük bir diqqat ayırar, çünki bu aqiqaten de pek müim ve yaşap körermiz, endi doquzıncı dekabr künü bu normand körüşüvi olacaq, ondan soñ olıp keçecek adiseler nenen bağlı olacaq ve ilâhre bunı körermiz ve mıtlaqa kelecek sefer studiyamızda muzakere etermiz. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov studiyamızda musafiri edi. Teşekkürler. Sağlıqnen qalıñ. Sağlıqnen qalıñız. Kene keliñiz. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz, sayğılı dostlar. Beş daqqadan ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ette. Soñra bu studiyada biz çeşit türlü haberlerni muzakere etmege devam etecekmiz. Biz ile oluñız. Körüşkence. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение.